To była akcja, która polegała na tym, że do szmalcowników, do tych, którzy wydawali Żydów za pieniądze, chodziliśmy my, najmłodsi, parami. Zwykle jeden był na ubezpieczeniu chłopak i dziewczyna była tą, która podawała ten list. Z listem, który był równocześnie warunkowym wyrokiem śmierci do wszystkich szmalcowników. Każda z nas, z dziewcząt, miała też ubezpieczenie jako jak chłopcy z nami byli, ale zwykle chłopcy nie chodzili, tylko dziewczęta. I były wybrane spośród tych najmłodszych 16 lat zwykle, ale żeby wyglądały młodziej na 14 i żeby wzbudzały zaufanie. Dawali nam czekoladkę do ręki i szło się z tym listem, wyrokiem warunkowej śmierci, że podawało ten list i mówiło, że jakaś pani, jeśli to był pan, dała nam ten list, żeby temu panu wręczyć, prawda? A jak był odwrotnie, że była to pani, to się mówiło, że jakiś pan. I potem szybko znikało, tak? To nie była łatwa dla nas służba, ponieważ w momencie, kiedy stawało się przed tym, komu się wręczało ten list z warunkowym wyrokiem śmierci, mógł nas złapać za kołnierz, byliśmy mali, starali się, żeby to były niskie osoby, dziewczęta, żeby były niskie i żeby wyglądały na dużo mniej lat niż miały, tak? Ja miałam 16, ale wyglądałam na 14. Miałam warkocze bardzo piękne i dla mnie te warkocze były i obroną, i też niebezpieczeństwem, że złapie mnie za warkocz i nie puści, tak? I wtedy znajdę się w gestapo. Ale służba ta była niesłychanie ważna ze względu na to, że niestety wśród Polaków było dużo takich, którzy, nie powiem, żeby to robili sami, ale popierali tą akcję, znaczy tą, żeby Żydów niszczyć, tak? I my, jako Armia Krajowa, mieliśmy jako zadanie bronić naszych obywateli, bo każdy Żyd był równocześnie obywatelem polskim. Mieliśmy przed tymi, którzy też obywatele polscy, zagrażali życiu tych ludzi, tak? I dla nas ta służba była bardzo trudna, ale bardzo ważna, ponieważ często zdarzało się tak, że ten, kto wydawał, ten szmalcownik, szło się do domu. Jeśli był to tylko pan i w domu miał żonę, to trzeba było uważać, że jak ten pan pokazuje, żeby nie mówić głośno, prawda, tylko dać mu ten list, ale wtedy zwykle się mówiło specjalnie głośno, żeby szybciej puścił, żeby odebrał list i sobie od razu zamknął drzwi, a nie zajmował się tym, żeby nam się przypatrzeć i żeby nas o cokolwiek pytać. Także ta akcja była dla mnie jedną z najtrudniejszych. Potem w powstaniu już się tak nie bałam, jak w ogóle. Ja nie umiem się tak specjalnie bać, bo mam instynkt samozachowawczy, ale tu w tym wypadku miałam to poczucie zupełnej bezbronności, że nie mam jak się obronić, że jedyną rzeczą to może będzie to, że mnie zastrzeli mój kolega, który miał mnie chronić, ale w momencie, kiedy będę aresztowana, kiedy mnie złapie ktoś, bronić, tak? No niestety ta akcja była bardzo dla mnie trudna, bardzo ją pamiętam, ale przyznam, że teraz jako stary człowiek bardzo dobrze rozumiem, że nie było innego wyjścia, że było tak dużo tych wśród Polaków, którzy nie mieli
empatii, nie mieli zrozumienia dla tego, że każdy Żyd jest równocześnie obywatelem polskim i jest pod ochroną, a my jesteśmy wojskiem polskim i mamy chronić. I że wykonujemy zadanie, które było trudne, ale było bardzo ważne. To mam w sercu i pamiętam stale, ale jestem kwita, bo powiem później dlaczego. A jeszcze wrócę do tych postaw polskich wobec Żydów. Pani mówi, że było dużo szmalcowników. Czy pani pamięta właśnie getto, okolice getta, granice między murem? Czy pani właśnie może przywołać wspomnienia z tym związane? Ja byłam bardzo młoda i miałam bardzo trudne warunki domowe, bo umarła moja mama i byłam bardzo zajęta. Więc wykonywałam zadanie tak, jak mogłam najlepiej, ale równocześnie nie miałam czasu na to, żeby obserwować więcej niż mogłam zauważyć, kiedy wykonywałam zadanie. Owszem, miałam, jeszcze tu muszę to też powiedzieć, że nie chodziłam sama, że był chłopak z batalionu Zośki, ze mną był Tadzio, miał na imię naprawdę Tadeusz, ale miał pseudonim Karolek i nazywał się Zurn i był z batalionu Zośka. On mnie osłaniał, tak? Jak ja szłam, to on miał obowiązek stać i czekać, czy ja wrócę i pilnować, że w razie gdybym była złapana, żeby mnie albo zastrzelić, albo też zastrzelić tego, kto mnie prowadzi. Zależało od tego, jaka była sytuacja, czy tamten był pod bronią. To ja już do tego nie wnikam, bo on miał inne instrukcje niż ja. Moim zadaniem było poddać to tak, żeby ten, kto dostanie ten list z wyrokiem warunkowym, żeby zechciał to dokładnie przeczytać, bo w treści listu było, że jeśli nie zastosuje się, że to jest wyrok sądu wojennego. Bo nie można było takiego szmalcownika aresztować i wsadzić do pudła, tak? Bo była wojna. Nie było możliwości. Była albo śmierć, albo przestaniesz to robić. I oni to rozumieli z tego listu i musieli się dostosować. Jeśli nie dostosował się, miał wyrok śmierci, który był wykonywany przez inną jednostkę, dorosły. A do mnie należała tylko ta część, żeby podać ten list i żeby nie dać się złapać. Czy pamięta pani sam wybuch, trwające walki gdzieś właśnie w getcie warszawskim? Pamięta pani ten kwiecień 1943 roku? Oczywiście, że pamiętam. I pamiętam, że potem w Powstaniu Warszawskim przypominały mi się fragmenty tego, co widziałam w getcie. Z tym, że mieliśmy lepszą sytuację niż Żydzi, ale niewiele. Z tym, że byliśmy w konwencji genewskiej, bo nas traktowano jako bandytów. Nie mieliśmy przez prawie całe powstanie normalnych praw żołnierskich, tak? Tylko Niemcy traktowali nas jako bandytów i pytali nas, jak brali do niewoli, czy jesteś bandytą czy bandytką, tak? Także dla mnie ta akcja była bardzo trudna ze względu na bezbronność, bo gdybym miała truciznę, to bym się tak nie bała. Ale nie mając nawet trucizny i nie wiedząc, ile bólu się wytrzyma, jeśli się zostanie złapanym, no to była najgorsza dla każdej wykonującej to istoty, czy to był chłopak, czy dziewczyna, bo to chodziły zwykle dziewczyny, chłopcy tylko na ubezpieczenie. Było bardzo ciężkie przeżycie, bo nikt nie wie, ile bólu wytrzyma. Chciałam jeszcze na chwilę wrócić do chyba początków wojny, 1939 roku.
Pani miała przyjaciółkę Żydówkę. Tak. Może nam Pani coś o niej opowiedzieć, jak miała na imię, nazwisko, kim była, jak ta Wasza przyjaźń wyglądała, co się z nią stało? Mieszkałam przy ulicy Dolnej na Mokotowie, w bardzo nowoczesnym domu. Ona mieszkała na pierwszym piętrze, miała 3 pokoje, a my żeśmy mieszkali na drugim piętrze i mieliśmy 2 pokoje. I ona miała brata, który był bardzo przystojny i był na podchorążówce. I miałyśmy obie ten sam problem, że nasze koleżanki, bo ja miałam też bardzo przystojnego brata, starszego ode mnie o 2 lata, ale dziewczyny za nim goniły i miałyśmy ten sam problem. Takeśmy się dogadały, jak ja swojego pieska wyprowadzałam na spacer, ona do tego pieska zagadała, jak się sprowadziliśmy tam. I zaraz po tym żeśmy sobie wyjaśniły, że obie mamy ten sam problem. Że nasze koleżanki przychodzą do nas dlatego, że chcą się z nami przyjaźnić, czy dlatego, że mamy takich braci. No i potem przez 2 lata przyjaźniłyśmy się. Ona była ode mnie starsza o 2 lata, była blondynką z niebieskimi oczami, ale taką blondynką bardzo białą, że trudno jej było w czasie, kiedy wybuchła wojna i zaczęła się okupacja i taki stosunek do Żydów, Niemców od początku, od pierwszych dni, bardzo podły, to potem on się pogarszał każdego dnia i pamiętam, jak brat jej, bo w 1939 roku we wrześniu brat jej już był żołnierzem, był oficerem. I ona, zanim wybuchła wojna, płakała często. I ja pytałam, czemu ty płaczesz? Czego się martwisz? Ona mówiła, że ja nie zrozumiem, bo jestem za mała, a byłam tylko 2 lata od niej młodsza. Że to jest sprawa, o której ona nie chce mówić, ale potem ja zrozumiałam, że ona się bała wojny. Że wiedziała, że Niemcy są tymi antysemitami i że jeśli wybuchnie wojna, to będzie zagrożona jej rodzina i ona, tak? Bała się tej wojny. Ja się nie bałam, bo ja wierzyłam, że Niemcy zostaną pobici natychmiast, bo cały czas szła piosenka w radiu. Nikt nam nie zrobi nic, nikt nam nie ruszy nic, bo z nami jest nasz śmigły Rydz. Ja bardzo wierzyłam w siłę polskiego wojska i w talent tego naszego wodza. I nie dziwowałam się, że ona nie rozumie tego. No ale przeżyłam straszny czas, kiedy przyszli Niemcy wysiedlać ich, zabierać całą rodzinę, bo znałam i dziadka, i babcię, i mamę, i tatę, no i tego brata, który w tym czasie już był oficerem i do domu się nie zgłosił, chociaż rodzina już wiedziała, że on przeżył, bo on walczył. I dla mnie był to bardzo trudny czas, najgorszy jeden z takich najgorszych, kiedy byłam bezradna, jak przyszli ich wysiedlać. Dziadek miał już demencję, był Żydem wierzącym, więc miał i pejsy, i brodę, i nic nie rozumiał z tego, co się stało. I kiedy go wyprowadzili, najbardziej mi o tego dziadka poszło, że mu kazali tańczyć, że mu obcinali brodę, że mu wyrywali pejsy. To było dla mnie tak straszne, tym więcej, że widziałam, jak Hana rozpacza, jak szlocha, tak? I że nic nie mogłam zrobić. Nic nie mogłam pomóc. I dla mnie to był też jedno z najgorszych przeżyć. Bezradność całkowita wobec takiego bestialstwa. Ja jestem harcerką i to, co robię, jest związane z moim przyrzeczeniem harcerskim.
mam szczerą wolę całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce, nieść chętną pomoc bliźnim i być posłusznym prawu harcerskiemu. To jest jedyne moje, powiedziałabym, moja zasada, którą się kieruję i robię to, co robię. A jeśli chodzi o getto, to widziałam kobietę, która skakała z 5. piętra z dzieckiem. Z płonącego okna wyskoczyła. I bardzo, bardzo serdecznie i bardzo tragicznie pamiętam, że byliśmy bezradni wobec tego ogromu nieszczęścia, że i Niemcy, i ci narodowcy polscy, którzy są, chociaż przyznam, że dużo bardzo spośród tych, którzy przedtem byli antysemitami, w 1939 roku zmieniło zdanie. I że byli przeciwko temu, co wyprawiali Niemcy z nami, ale potem, znaczy z nimi, tak? A potem robili to samo z nami. Także dla mnie oba narody poniosły ogromne straty i ogromne cierpienia. Chociaż oni byli dla mnie obywatelami polskimi. Ale wiem, że emigrowali już wtedy do Palestyny i że zakładali tam kibuce, bo się interesowałam tym ze względu na to, że myślałam o Hanie i o jej rodzinie, że może oni jakoś mają możliwości emigracji, ale myślałam po tym, bo przed tym to nie wyobrażałam sobie, że mogą być tacy ludzie i taka idea, jaką Niemcy reprezentowali w tym czasie, gdzie każdy z innego narodu był pod człowiekiem, a oni byli nad ludźmi. A Żydów szczególnie źle traktowali, co dla mnie jest tak podłe, bo w moim pojęciu każdy człowiek ma swoją godność, bez względu na kolor skóry, na to, gdzie jest, gdzie się urodził. Dopytam jeszcze, Hanna, pamięta pani jej nazwisko? Nie pamiętam nazwiska i nie pamiętam imienia jej brata też. Nie pamiętam. Próbowałam sobie przypomnieć, jak byłam w Palestynie. To my możemy poszukać w jakichś naszych bazach danych, spróbujemy to zrekonstruować. Gdybym zobaczyła zdjęcie, to bym mogła powiedzieć, że to jest on. On był niezwykłym dla mnie człowiekiem. On przyjeżdżał do nas na Dolną już po tym, jak wybuchła wojna i jak była kapitulacja. I on organizował chłopców z ulicy Dolnej. Jakiejś organizacji był już wtedy. Już coś się działo i o czym ja miałam zaledwie 12 lat. Byłam harcerką, ale nas w ogóle nie chcieli przyjąć nawet do szarych szeregów. To znaczy, bo harcerstwo przyjęło kryptonim Szare Szeregi, że jesteśmy za małe. Od 14 lat przyjmowali. I my bardzo cierpiałyśmy jako harcerki, mój zastęp, bo tak się złożyło, że ja byłam już zastępową i miałam takie zadanie, że jak nasi żołnierze z 1939 roku byli ciężko ranni i zabrani, ale oni w naszym domu pełnili służbę, czyli walczyli z Niemcami, bo Dolna stanowiła koniec miasta. Za Dolną już były pola, były zagajniki i nie było już żadnej możliwości, żeby powiedzieć, że to jest jeszcze Mokotów. To już były łąki, do Wilanowa to już
wszystko należało. Także nie mogę mówić, za trudno mi mówić o tym, jak bardzo byłam bezradna i nieszczęśliwa, kiedy tak traktowali jej dziadka, którego bardzo lubiłam. I widziałam rozpacz Hany i widziałam całkowitą swoją bezradność. Dlatego później z wielką ochotą do tej akcji N się zgłosiłam. W pełni zrozumiałe. To przejdźmy może do tego momentu w Pani życiu, kiedy Pani trafiła do ówczesnej Palestyny. Pani jako jeniec wojenny, czy ta bandytka, tak, rozumiem, że trafiła do kilku obozów w Niemczech, gdzieś pod Holandię i tam nastąpiło wyzwolenie Tak. przez armię brytyjską i Przez armię polską? Polską de facto. Tak. Proszę powiedzieć, jak Pani trafiła do Palestyny i jak Pani w związku z tym gdzieś tę Palestynę dla siebie odkrywała, tak? Przyszłe państwo żydowskie też. Oni zaczęli dopiero tworzyć to państwo. Ono nie miało statutu państwa, które ma swoje prawa, tak? Ale walczyli na 3 fronty. Najpierw odpowiem na pierwsze pytanie, że byłam jeńcem wojennym i jako jeńca odbili nas maczki, bo był ostatni obóz karny, koncentracyjny, jak się potem okazało, za to, że my żeśmy odmówiły Niemcom pracy w fabrykach niemieckich. Za to nas wsadzili do tego obozu jenieckiego Stalag 6C. I jak się dowiedzieli Polacy, którzy stali na granicy, czekając na moment rozpoczęcia inwazji, na granicy holenderskiej stali, dowiedzieli się, że tuż przy granicy jest ten obóz i że mają nas zatopić, bo nie mogą nas wycofać ani wyżywić. Nie mają możliwości Niemcy. Ktoś tam im zdradził, jakiś Niemiec, który dał tą wiadomość do maczkowych żołnierzy. I oni bez zgody aliantów przełamali front i zrobili taki worek, wjechali do naszego obozu czołgiem i nas uwolnili. I potem jak nas uwolnili, no to chcieli nas gdzieś dać, gdzie będziemy mogły się uczyć, te najmłodsze. No to wysłali do Andersa, bo Anders we Włoszech też tworzył szkoły dla swoich żołnierzy. A Anders z kolei ocenił, że nie ma już miejsc w tych szkołach dla swoich żołnierzy. Już tam były dziewczyny od niego i inne. W każdym razie wysłał nas do Palestyny, do bardzo dobrej szkoły, która mieściła się w klasztorze franciszkanów w Nazarecie. Była to szkoła, liceum, znaczy szkoła o bardzo wysokim poziomie. Było gimnazjum i liceum. Ja najpierw zrobiłam małą maturę, a potem robiłam w liceum pedagogicznym. Wybrałam pedagogiczne, choć marzyłam o studiach na uniwersytecie, bo mi nie wychodziła łacina. Miałam z niej 0. Już nie 2, ale 0. No to pomyślałam, że w pedagogicznym nie mam łaciny, to będę miała dobre stopnie i sobie poradzę, a potem jakoś z tą łaciną się spróbuję coś zrobić, tak? Marzyłam o tym, że pójdę na taki wydział, gdzie nie będzie łaciny, ale zdałam na psychologię, gdzie była łacina i musiałam uczyć się dalej tej łaciny, żeby zdać, żeby mi odpuścili, tak? No także byłam w bardzo dobrej szkole. Tu muszę z wielkim szacunkiem do Andersa, którego osobiście nie lubię, powiedzieć, że zrobił rzecz, o której Polacy nie wiedzą i nie potrafią docenić, że nie Monte Cassino,
ale to, że wyprowadził ze Związku Radzieckiego taką ogromną ilość ludności cywilnej i młodzieży, i dzieci, i dla nich, dla tych dzieci najmłodszych i dla tych właśnie młodzieży stworzył szkoły, które nie płacili za nie Anglicy, nie dawali pieniędzy, ani w ogóle alianci, tylko polscy żołnierze opodatkowali się. I te szkoły były wojskowe. Miałyśmy mundury takie same jak ATS, jak pestki i też był taki sam rygor. Stąd moja przygoda, o której chciałabym powiedzieć, a która wyrównała rachunki, że miałam w tej szkole koleżankę też, która Pyza miała pseudonim, Japończyk, ona Pyza. I ona była ode mnie jeszcze młodsza i też zachorowała i wysłano nas do Tel Awiwu, gdzie był znakomity polski laryngolog z wizytą, żeby nam obejrzał. Mi bolało gardło, ją bolała głowa i tam było coś, co miał ten pan doktor stwierdzić i dać nam leki. A że byłyśmy w mundurach, choć te mundury były nie całkiem, bo był straszny upał, byłyśmy tylko w letnich spódnicach wojskowych i w takich bluzeczkach kaki też wojskowych, ale nie miałyśmy polędów. I jak się wybrałyśmy, bo pan doktor nas szybko przyjął przed wszystkimi pacjentami, no to miałyśmy 3 godziny czasu na zwiedzanie. No to chciałyśmy zwiedzić Tel Awiw i wybrałyśmy się do takiej części miasta, która była nieco dalej za Śródmieściem, ale nas interesowała stara część. I weszłyśmy na taką uliczkę wąską, gdzie nagle ze wszystkich okien zaczęły na nas śmiecie sypać się i pomyje. I ja wtedy wrzasnęłam po polsku, bo ona była młodsza ode mnie o 2 lata. Pyza, pod mur i do bramy. A tu nagle z tych wszystkich okien, ojej, to wy jesteście z Polski, to my was przepraszamy, to zaraz umyjemy was, chodźcie do nas, chodźcie. No i wybiegło kilkoro ludzi najpierw, a potem cały tłum. Co się działo w czasie getta? Co było w powstaniu? I skąd się żeśmy wzięły tam, tak? I dlaczego nie mamy... No to my mówiłyśmy, że polędów żeśmy nie naszyły, bośmy nie uważały, że one będą nam potrzebne. No i zaproszono nas zaraz do cukierni, gdzie były prawdziwe polskie pączki i kupa luda się zebrała i pytali, gdzie tam na Nowolipkach, a gdzie na tych innych ulicach, co się dzieje, jak się to wszystko odbywało. Pytali nas o powstanie warszawskie też, nie tylko o to w getcie. Bo te 2 powstania tak jakoś szybko po sobie nastąpiły i nie dali nam odejść. My chciałyśmy jechać, a oni powiedzieli, że nie, że ten autobus, kto teraz ma iść i wieźć, bo to był angielski autobus dla wojska, to żebyśmy w ten autobus nie wsiadały, tylko zostały z nimi. Oni jeszcze nam faworków smażą, jeśli zostaniemy. Bo jakaś tam ich cukiernia i jeszcze tłumaczyły, że my będziemy jadły na pewno te faworki pierwszy raz, bo one są na oliwie, a nie na smalcu. No to my jeszcze szczególnie ja, jak się dowiedziałam, że i pączki na oliwie i faworki na smalcu nie są, tylko na oliwie, no to byłam bardzo zainteresowana, bo byłam kłamczuchem.
No i siedziałyśmy tam, a oni nas wypytywali, my żeśmy im odpowiadały. No i dopiero na następny autobus nas odprowadzili. I następnym autobusem jadąc już do Nazaretu zobaczyłyśmy, że ten pierwszy leży do góry kołami i że płali się. Także uważam, że jestem kwita. Ja pomagałam im, a oni pomogli nam. Żyję i opowiadam to dlatego, że nas zatrzymali i nie wsiadłyśmy w tamten autobus. Ale właśnie pani wie, czy przypuszcza, że to był atak terrorystyczny, taki wykonany przez tych żydowskich bojówkarzy wtedy na Anglikach? Ja widziałam różne rzeczy. Walczyli na 3 fronty. I wiedziałam, że są takie właśnie przez Żydów urządzane zasadzki, bo w ten sposób walczyli z Anglikami. A z Arabami to widziałam, jak Żyd orał w ziemię przy kibucu, a Arabowie do niego strzelali. Jak on położył wielbłąda i z garbu tego wielbłąda strzelał do Arabów. Widziałam różne rzeczy, bo to w tym czasie, kiedy ja tam byłam, toczyła się walka o ziemię. Kibuce były dla mnie miejscem jak raj. Chodziłyśmy do kibuców, żeby kupować tam za bardzo małe pieniądze owoce, bo nie było możliwości wysyłania ich. Było Morze Śródziemne jeszcze zaminowane, nie było środków transportu, chociaż to był już 45, 6, 7 rok, to te owoce były za grosze. Także żeśmy grapefruitami grały w piłkę nożną, bo to wszystko za grosze na koc żeśmy brały. Pomarańcze. I widziałyśmy, była jedna dziewczyna, Żydówka, która też razem z nami przez Andersa została wysłana i ona odeszła ze szkoły do kibuca. I dzięki temu wiedziałyśmy, jak wyglądają kibuce i jak tam żyje ta społeczność. Że tam no, dzieci są bardzo dobrze zaopiekowane, ale wszyscy pracują. Że wszyscy pracują. Kobiety i mężczyźni, żeby te kibuce były źródłem dochodu. Widziałam właśnie kibuc, gdzie z daleka można było poznać, że to jest, że tam są Żydzi, bo tam wszystko kwitło. Róże były sadzone i ziemia uprawiana. To wiedziałam, że tam są Żydzi, że to jest osiedle żydowskie, tak? Z daleka było widać. I że no, te pardesy były takie wspaniałe przez Żydów, którzy wcześniej wyemigrowali, jeszcze przed wojną do Palestyny. Ale widziałam też, muszę o tym powiedzieć, choć czasu brak, widziałam w nocy, bośmy miały obóz, to były wakacje, mieliśmy w Atlicie obóz, gdzie w nocy namioty były i nad samym morzem. I w nocy budziły nas strzały, budziły nas krzyki, bo Anglicy wyłapywali płynących Żydów, którzy przedtem płynęli jakimiś łodziami, a potem w pław ze swoimi żonami na plecach, dziećmi na plecach, żeby dostać się do Palestyny, tak? Widziałyśmy, jak oni wyłapują do obozów. Jak Anglicy wyłapują
tych Żydów do obozów i byłyśmy wściekłe, że dlaczego? Przecież to państwo ma prawo żyć. No ale nie miałyśmy żadnego wpływu na politykę. Musiałyśmy tylko oceniać ale pomóc niewiele. Anders pomagał. To muszę jeszcze, choć go nie lubię, o nim powiedzieć, że udawał, że nie widzi, że z bronią razem żołnierze, oficerowie żydowscy odchodzili z jego wojska i nikogo nie aresztował, nie poszukiwał, bo uważał, że tak powinno być. To też trzeba na plus Andersowi zapisać. A co jest na minus u Andersa? To tyle. Tyle. Wszystko już więcej, jak pani zapyta, to powiem, ale już nie pamiętam więcej Dobrze. grzechów. Jak? Słucham. Jeszcze jedno pytanie, już Andersa odpuścimy, ale musimy pani to pytanie zadać. Ta akcja społeczna Żonkile trwa już 11 lat. W tym roku ona jest pod takim hasłem "Nie bądź obojętny". To jest cytat zapożyczony z jednego z przemówień Mariana Turskiego. Tak jest. Jakby pani mogła jako mentorka, osoba, która tyle przeżyła, powiedzieć nam, jak pani to hasło interpretuje tak dla nas, Polaków, no tu, na co dzień? Co to znaczy być nieobojętnym w dzisiejszych czasach? To jest to, co jest hasłem harcerstwa i szarych szeregów wtedy, kiedy okupacja była i miało kryptonim harcerski, że nieś chętną pomoc bliźnim, to jest jedno, ale oprócz tego nie stój, nie patrz, tylko dawaj pomoc od razu, natychmiast, kiedy trzeba. To jest harcerska zasada. Nieś chętną pomoc bliźnim. No to jak komuś krew leci, to trzeba mu pomóc, tak? Opatrzyć go. Jak ktoś nie może dźwignąć tego worka, który wziął na plecy, to mu też trzeba pomóc. I to jest to, co dla mnie jest najpiękniejsze w skautingu i w harcerstwie polskim też. I to jeszcze najważniejsze, chcę powiedzieć na koniec, że w przeciwieństwie do wszystkich partii w Sejmie, harcerstwo podzieliło się też na inne, według własnych, powiedziałabym, potrzeb młodzieżowych, ale ze sobą współpracuje, że razem robią różne rzeczy, mimo że te są ZHR-y, a te ZHP, a te jeszcze jakieś tam inne ugrupowania, ale wszyscy razem jak trzeba pracują, a tu w Sejmie tylko potrafią się kłócić. I to jako przykład. A tak na chwilę odchodząc od tego Sejmu, mówi pani, że pomóc nieść worek, ciężar, który ktoś ma. Tak w kontekście tej pani jest szalenie taką wyróżnioną osobą. Pani ma koronę równości od kampanii przeciwko homofobii, broni pani kobiet, osób z niepełnosprawnościami. Czy to też właśnie są elementy niebycia obojętną, działania aktywne? Nie być obojętną. Jak wróciłam do Polski, zrobiłam maturę w ostatnim okresie. Już zgłosiłyśmy się razem z Melką, czyli Kaktusem, zgłosiłyśmy się do liceum pedagogicznego, dostałyśmy maturę, ale w tym czasie na praktykę zaproszono mnie do szkoły specjalnej, gdzie były dzieci specjalnej troski. Ale tam były wtedy dzieci z dysleksją też i z porażeniem mózgowym też. I dzieci, które miały różne inne braki, szczególnie te o bardzo niskim ilorazie inteligencji. No, wszystkie były razem. I była wielka bieda. Głód. One chodziły boso. To był 48 rok. I ja wtedy, jak zobaczyłam te dzieci, pomyślałam, że tu się przydam, tu ja mam robotę. Ja potrafię im pomóc, bo
bo będę chciała wszystko wiedzieć, bo po to się na psychologię startowałam i zdałam. I jeszcze do profesora Baleja, żebym umiała pomagać tym najsłabszym. No i potem byłam w tej szkole, już zostałam na 30 lat. I dla mnie te dzieci są najbliższe, ci ludzie są najbliżsi. Dla mnie to widok tego, jak w Sejmie wykręcano ręce matkom tych chłopców unieruchomionych, o których wiedziałam, że są bardzo wrażliwi, inteligentni i muszą patrzeć, jak mężczyźni robią takie straszne rzeczy ich matkom za to, że one przyszły upominać się o nich. Ciekawam, jak teraz się skończy. Ja już powinnam też do nich pojechać, ale nie mam jeszcze siły tyle. Nie mam, żeby tam w Sejmie iść piechotą, wedrzeć się, jak będzie trzeba, przez dziurkę, żeby pójść i powiedzieć im, żeby trwali i o swoje się upominali, bo im się to należy.